Изеннер, Лариса Иннокентьевна. Изеннер. Пӱӱн телекейде харахтаң кинекчонның кӱні таныхталча. Сірернің библиотека че пу кӱнні хайди иртірерге тимнен салды? Телекейде, я, прай хазналарда пу кӱн таныхталча. А пістің библиотека ол пір ле кӱн тоғынминчабыс, ниме, піс пу кӱнге килістіре тимнепчебіс. Олған садиктерінде мероприятиелер, паза коррекционный пістің школа-интернатта пістің полар мероприятие. Паза хайди тирге, 27 ноябрьда полар Брайльдің конкурсы, ол, ниме, республиканский, чыл сай полчатхан конкурс иртірілер пу кӱнге таныхталған. Ол пу кӱн пістің пасталча, хайди тирге. Прай ноябрь айда пістің, ниме, аймах пасха мероприятиелер иртчелер пу кӱнге таныхталған. Че ундутпасха кирек, пістің пу чыл, 2018 чылда, Макар Добровха, ниме, хайди, 100 чазына таныхталған улуғ конференция ирт парған. Мында постарының, ниме, тоғыстарынаң таныстыртханнар аймах пасха специалисттер, харах, ниме, кӧзін хомай кӧрчатхан паза харах кӧрбинчатхан кізілернең, ниме, тоғынчатхан кізілер. Аймах пасха сархинаң постарының, ниме, чидіглерін кӧзіт пиргеннер. Макар Добровтың, ниме, хайди чуртаанынаңар кӧп аймах пасха, хайди тирге, журналисттер, писательлер тоғазып, чоохтазып алғаннар. Че пістің, хайди, хакас чонының алып алза, харахтаң кӧрбеен кізілер пар полғаннар, Макар Добров пістің уғаа улуғ чидіглерге читкен, пастағы организация асхан пістің Хакасияда 30 чылларда, аалларҷа чӧріп, кізілерді, ниме, хығырып, ниме, хайди тирге, пір обществоға кірерге, удур-тӧдір полызарға. Анаң пістің алып алза, тахпахчы саблығ Анна Васильевна Курбижекова, ідӧк, ниме, кӧрбеен харағынаң, ідӧк позы сіреніп, хайди аның туғаннары чоохтапчалар, ниме, сіреніп парып, Ташкентте Брайльдің шрифтіне ӱгреніп алған, тоғынған, ниме, пенсияға читкенҷе Хызылчарда тоғынып, прай харах кӧрбинчатхан организациянаң кіріп, соонаң, ниме, хайди тирге, позына, ниме, сыдынып алған соонда Хакасиязар айланып, уғаа улуғ хозым пістің фольклор чидіглеріне пістің, ниме, хайди тирге, улуғ хозым ит салған. Хакас чонының аразында андағ пӧзік чидіглерге пӱӱн дее пар пістің хығырығҷылар библиотекада, хакас чонының алып алза.